Napasan ti 30 atawen apan nagbalin as security guard iti Maysa Atobeco Company. Tawen 2010 na pagdesisyonan ni Tatay Fidel manibudlam ag San Juan Abra nga iso ng timang talon ti lote na ken ti talon ti katugangan na. Pagay ken maistimula na ken numan pay kaabelan pa lang ti bagina ti agtalon dakkel akarit ken kuana ken dagiti pada na aman nalon ti pinansyal nga aspeto. Rigat mat amam no kag lalo ti kurang ti gaston kay ti problema nga maysa. No anti pang gastos mo gatang ti bugaso kada kwa. Yala ti riga na. Ngam raduma dama kita gagapo ti di ay nga bugbugaso mi. Dakkel nakatulong kanya mi digay. Ano physically ma'am kayak mo ti ang talon pala napigsak mo. Ang kwarta ate gunay siyempre mangala ka mo tagraep, bunubo, nagsika. Digay. Gapo iti dati at trabaho na ken panagtalon na napagturpos na dagiti limang nga anak na. Siya at naman ikita mi sa kote agriculture ngamin. Duro gidi ko kadang hybrid. No hybrid ngamin ado ti apit. Adumot numado ti apit. Adama adumot lang ti reje may lako. Bukod di maparakaan ado ti may lako. Damot ako, damot motor ko, damot balay mi, nabukod ko nga balay. Napagbasa mo rin anak ko. Okay rin yun. Sipod itay na panabulan ti Hunyo, rinugyanan ti Department of Agriculture ti panakaywaras ti cash assistance kadagiti manalon iti Rehiyon Cordillera iti sidong ti PAF program. Iti probinsya nga Abra, ti ili ti Lagangilang, Dolores, San Juan, Tineg, upat a barangay ti Bukay, ken 2 a barangay ti Lagayan, tinakay to di nga agawa ti cash assistance iti may 3 nga aldaw ti PAF distribution. Pakabuklan a 5,278 farmers ti imawat ti sag 2,325 pesos. Usaran yung kumada ito'y basit nga na ito'y no niya dapat nga pakausaran na kunan ni Dong Arlene ito interview na ito Facebook. Igatang yun nun niya ti pangkasapulan niyo ito kusina yung man or ito pang farm inputs yun. Mamusaran yung kumada ito iti usto. Usaran niyo isuna nga igatang iti basic nag-eject kamronaan nga usaran niyo ito balay kandi family yun. Numan saan a direktaan apektaran ti talo ni Tatay Fidel ti panagpangato ti presyo ti gasolina. Napektaran met na ito'y iti sa baling nga aspeto. Iyaman kami ti kamang kanyami ang gal San Juan. Nalaing mo ti mayor ken DA ay ti kami ti DA limaw. Na siya mo ti panagkadwada para kwa datang ti bugaso. Lalo panagtalon mamut ken. Datang ti insecticide no awan ti maala pala ti DA. Biyay lang. Maysa iti beneg ti agrikultura kadagiti prioridad da Congressman J.B. Bernos ken Congresswoman Menchi Bernos. Imunan ngem pakamuda idin as andan tupulos a mauma ngagsapol ti pundo para ti pagimbagan dagiti manalon nang runa no dagitoy ti apektado. Nakita da nga masapol man ang apektado kayo may nga farmers. Iso nga agyaman tayo, ideto isagot ni ako Presidente Bongbong Marcos kinya tayo. Kinya yung farmers. Gagpuan na nakagado kayo ba ng kamanalon at awahang kayat national government. Sa nga kayat, iti Department of Agriculture nga damalapsan ka na kayo. Nagyaman met ni Lagangilang Mayor Ruby Villamor iti inisyatibo da Kong JB ken Kong Ching saan laeng para ti pagimbagan ti Manalon no diket para ti pagimbagan ti Sibubukil a probinsya. Sumaruno met aturungen ti grupo ti Department of Agriculture iti ili ti Villaviciosa para ti cash assistance distributions iti ili ti San Isidro, Villaviciosa ken Pilar. Jessica Boreta, Balitang Solid North.